In Mayo, bhí gáil carna Mart le hán breise le tapsláán an a gaiident le Ceannais le cross Ballina, a chuir deire bhanar sláán. Bhí deisnis coch chuir leis an éon craobh bháin a búdar siar fé Ina gcuine bhíon arnas rathúlas Chathir na Stiofánaigh Béal na Átha, fearna bhí sa tóir ar drío craobh sa chéile, écht a bhanar mas na neideag fehadí. Ní háiltre sláán a mantrátrachta. Slú deas ballisteachtaí Cluiche na bhargan sa Ceannais agus na Caníla go má. An na faring a ruch na seachtain na deis Buaicphointí eile an Council ó Iirecht Maigh Murray agus tá sé ige. Anna scóir fad. Ag na Stephenites. Ceann de club na móra umráteach Peile an sá in Mayo agus 8 gréibh agus 3 tugad leotha. Deisir scóir eile an Council ag Evan Regan agus tá sé mithe thar an trasna an Buaicphointí eile an son ige. An tríú Iirecht Buaicphointí go dtí seo ag na Stephenites agus well tá siad Sábhíonn só go dtí seo, scóir tastáil inis ó Cathair na Mart. Clachlan agus ar nasin son dí Joey Holmes. Beidir bhfuil deis scórála ag a deire ag Rory Brickenden agus tá sé ige. Hastig sé sin uatha. Iad teacht about bháin eile. Tá cinnt gur cúpla focailtína go mana síochlóga mar sé deis ar cúil ag ag a deire sciúran an Council thar an trasna an cíimiad a ríist an son. Bhí deis glórhar an son. An gus an tóir Ben Dailach ag a deire an Council thar an trasna an. Cathair na Mart teacht a ríist. Well, tá sé sin thar an trasna an agus Iirecht Buaicphointí tá an son. Ard obair déanta McLachlan agus well, tá na fórna ar cóscóir agus kick séir inis le teacht an réitor tris carta dubh a bhrunna an son agus Niall Feeney i driblód agus cílinn sé sin inis go bhfuil deis ag Cathair na Mart agus Kilkelly agus tá sé sin aimse ige Buaicphointí an son ón kick séir Aishairí Lazarus an son agus well na Stephenites tris tiitmachchas an Cluiche seo le Tamalín beidir bhfuil deis scóráil an Council ag Turling agus isteach sa líon tána go deire cool ag Ben Thornton agus ceanna heasta go dóite na fórna ar chóscóir cíimiidirs go leor daoine stigeann ach ag a deire an teanga bháil déine an son ag na Stephenites agus well mar an siad fós Cáime go machtan sa clétá dúise go mór le cúpla nómananús deis inis ag Brian McDermott agus sár cúlín ag McDermott. Nis brú ar Frank Irwin an Council ag taistil agus tá sé ige Iirecht Buaicphointí an son a ríist go leor go fecinn sa Ceannais agus well an town geall a bheith cat agus sinna é beag láil ag tastáil chun na fórna scarúntan sa Mayo. Cluiche tháinig feabhs go mór sa tarna le ach tuigh an dáhéamh go bhfuil ábhair le déanamh.